Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mè' pètengah, Yar. Padâ pa' 10 kalè sakalè. Oh, toto-toto. Bowo, ongghu lèng-lèng polè. Ay. Ella, Yar, ay. Op. Ojo, tapi kok. Bener apa, Amot? Aduh. Bener apa, ah? Dâ' remma, iyâ. Iyâ. Bener apa, ah? Nyandhâk apa dâ' remma? Meni buru, jhâ' nyamlong, jhâ' kosong-kosong. Aduh, mon can sè la bu-kerupuk. Kalau padahal jhâ' berkah. Oh, la, la, la. Tukang pegang ka Saleh.